Amerikamiut nunatsinnut 83 million koruuninik aningaasaliipput. USA-llu aningaasaliissutigisai Naalakkersuisut akuerimmassuk nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamit nuannaarutigaat. Siullermeertumik uanga takuvunga nunatta naalakkersuisui nunanut allanut toqqaannartumik bilateraliusumik isumaqatiginninniarnermik ingerlanermik qaqitsisoqartoq Danmark aqqusaaqqaanngikkaluarlugu. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Naalakkersuisut siulittaasuat qulequtarisatsinnut tunngatillugu maani aamma toqqaannarnitsinni pulaartigissavarput. Allanilli aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. USA-p suliniutinut 83 millioner koruunit missaannik aatsitassarsiornermut, takornariaqarnermut ilinniartitaanermullu aningaasaliissasoq Naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarfigaat. Nunatsinni suliassaqarfiit aningaasarsiornerup siuariartornissaanut iluaqusiisinnaasut isiginiarneqarnissaat Amerikamiunit kissaatigineqarpoq. Taamaattumik Amerikamiut 12,1 million dollarsinik, tassa danskit koruuninngorlugit 83 million koruuninik, ukioq manna aappaagulu atorneqartussanik aningaasaliipput. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata nuannaarutigaa. Nunanik allanik qaninnerusumik suleqateqalersarnerit piffissami sivisuumi ineriartortinneqartarput. Nutaarsiassaq nuannersoq una tunngavigalugu USA-mik pitsaasumik suleqateqalernissatsinnik suliniuteqarsimanerput asuliinnaasimanngitsoq uppernarsarneqarpoq. Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni suleqatigiinnerup annertusarneqarnera Kalaallit Nunaanni suliniutinut USA-p aningaasaliineranik aalajangersimasumik kinguneqartoq pitsaasuuvoq. Tamatuma saniatigut suleqatigiinnerup annertusarnissaanik USA-mi sinniisoqarfitta pilersinneqarneraniilli Naalakkersuisut suliniutigisaasa inernerisaatut kiisalu Amerikamiut Nuummi aallartitaqarfimmik ammaanissamik soqutiginninnerannik Kalaallit Nunaanni suliniutinut aningaasaliissutit aamma akissutitut isigineqarsinnaasut nalunaarummi allaqqavoq. Kim Kielsen, Naalakkersuisut siulittaasuat, tamassa. Aningaasat takornariaqarnermut taavalu aatsitassarsiornermut ilinniartitaanermullu atorneqartussat paasivagut. Taakkua iluani sumut kikkunnullu atorneqassappat? Tassa uani pingaartupilussuuqaatigissallugu toqqaannaq landskarsimik aningaasat taakku ikisissaanngillat. Tassa Amerikkarmiut aqitassaraat, Amerikkarmiut Inatsisartuisa taakkua aalajangernikuuaat siunertanut tallimanut sorlernut atorneqassanersut. Taamaammat tassani aamma aningaasat qanoq annertusaat taakkua aalajangerneqareernikuupput. Taavalu siunertanut inerisaanissamut tunngatillugu siunniunneqarpoq. Aatsitassarsiornerup iluani, takornariaqarnerup iluani, ilinniartitaanermut tunngassuteqartut allallu aamma inerisaanermut periarfissanut tunngatillugu aningaasat taakkua atortussaassapput. Tassa qanoq atorneqassappat? Tassa uani aningaasat atorneqassapput imatut aningaasat imaluunniit pisissaannginnatsigu, tassa siunnersortinik pissuugut, taakkualu uagutsinnut saqqummiiartortassapput aamma tamakkuninnga ilisimasalinnik sammisaqassapput, susassaqarfiit taakku ataasiakkaat eqqarsaatigalugit. Aamma inuussutissarsiornermut tunngatillugu niuernermut avammullu nittarsaassinermullu tunngatillugu suliaqartitsiniarlutik pipput, pisissaassapput. Taamaammat imaappoq inunnik maanngartitsissapput, aamma qallunaat nunaanninngaanniit ilaatigut siunnersortinik tikitseqartarpoq, Australiaminngaanniit tikitseqartarpoq. Tassa taamatut Amerikaminngaanniit aamma tikitseqassaaq. Uterfigeqqissavatsigit. USA-p aningaasaliinera politikkikkut ineriartornermi alloriarnermut pitsaasuuvoq. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Aleqa Hammond isumaqatigiittoqarneranut atatillugu taama oqarpoq. USA-p naalakkersuisullu isumaqatigiissuteqarnerat ataatsimiititaliami siulittaasup nuannaarutigaa. Taassuma oqarnera naapertorlugu isumaqatigiissut nunanut allanut ersarissumik nalunaarneruvoq. Tassami namminersorneq pillugu inatsimmi allassimavoq. Naalakkersuisut naalagaaffik sinnerlugu nunanik allanik aamma nunat tamalaat akornanni soqutigisaqaqatigiiffiinnik isumaqatigiissuteqarsinnaasut. Siullermeertumik uanga takuvunga nunatta naalakkersuisui nunanut allanut toqqaannartumik bilateraliusumik isumaqatiginninniarnermik ingerlanermik qaqitsisoqartoq Danmark aqqusaaqqaanngikkaluarlugu. Isumaqarpungalu alloriarneq taanna politikkikkut ineriartorneq pitsaasuusoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami nuannaartoq ataatsimiititaliami tassani ilaasortat illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiinneersut USA-p aningaasaliinera isornartorsiorpaat. Taakkua isumaqarput aningaasaliinermi iluaqutissarsisoq annerpaaq tassaasoq USA. Qularnaatsumik nalorninata Inuit Ataqatigiinniit oqaatigisinnaanngilarput ilisimatuut nunarput pillugu ilisimasassanik katersugaasa ilumut nunatsinnut kisimi iluaqutissanngortinneqassanersut. Ernumanartoqartillugulu oqaatigisariaqarparput USA-p suliniutinut aningaasaliissuteqarnermigut siunertarineraa naalakkersuinikkut aqutsinermi pisunut annerpaamik ilisimasaqalernissani. Pingaartumik qitiusumik allaffeqarfik Naalakkersuisoqarfiit eqqarsaatigalugit. Kim Kielsen, isumaqatigiissutit aningaasartai tamarmik nunatsinnut tussappat? Tassa uani aningaasaliinerupput maanga nunatsinnut. Tassa soorlu assersuutigalugu Folketingi aamma aningaasaliisarput uagut nunatsinnut. Tassa nunatsinnut atertissaassapput tamaani qulequttat taakkunani assigiinngitsunik aalajangerneqartuni. Taamaammat tupigilaarpara uani illuatungiliuttut taamatut nangiarsaarisutut allatigullu oqariartuuteqarnerat. Tupinnaqaaq tassa siornali maaniittoqareerpoq Amerikkarmiut oqaloqatiginnikkiartorlutik aamma taassuma sioqqullugu 15-imi aamma suliat tamakku aallartisarneqareernikuupput. Taamaammat suliassani massakkut inerisaaneruna attaveqaatinik inerisaaneq akisussaaffimmik tiginikuusatsinnut inerisaavugut, tassa imaanngitsoq taamaallaat qallunaat uagut saaffigissagagut, massakkut taava aamma periarfissaavoq Amerikkarmiut, Australiamiut allallu. Tassa Amerikkarmiut tikisitsissapput. Taavalu illuatungiliuttut isumaqarput ernumapput. Taakku paasisinnaavigit ernummatigigaa taakkua USA-minngaanneersut aqutsisussaammata taamatut ingerlatsinermut? Kiap aningaasaliissutigivaat Amerikkarmiut. Taava tupinnassanngilaq taakkua siunertanut tunngatillugu qulequttanik aalajangersimasumik ilumut taakkununnga atorneqartartut qulakkiissagaat. Tupinnartuliaanngilaq. Taamaammat uani oqaqqissuunga nangiarnartutut isigineqassanngilaq tamanna. Tatigeqatigiilluta ingerlasariaqarpugut, aamma nutaanik suleqatissarseeraangatta tatigalugit ingerlasariaqarpugut. Aamma oqarusuppunga uani ila uagut aamma siunnersorteqarpugut. Imaanngitsoq allat nunaninngaanniit taamaallaat siunnersortit ajunngitsut. Nunatsinniit aamma akornuteqanngillat siunnersortigut. Taakkulu aamma atorluarpugut. Taamaammat uani nuannaritissaavoq massakkut aningaasaliisoqartoq 82 millioninnik. Taavali ukua inuussutissarsiornermut tunngassuteqartut inerisarneqarnissaannut aqqutissiuuttoqassasoq. Aningaasaliinermikkut USA-minngaanniit Amerikamiut piumasaqaateqarpat? Uani piumasaqaatinik taaneqarsinnaasut suussappat? Tassa uani oqarsinnaavoq takornariaqarnermut tunngatillugu inerisaaniarput, aatsitassarsiornermut tunngatillugu paasitissanik inerisaaqataaniarput, qanoq ittut avammut niueqatigiinnissamut tunngatillugu namminersortut ataasiakkaat ingerlariaqqissinnaasut, aamma avammut nunarput nittarsaassinnaagaa, tamakku assigiinngitsut piumasaqaatitik taaneqarsinnaappat nunatsinni iluaqutaassapput. Taamaammat periarfissat taakkua aamma tikilluaqqusariaqarpagut. Tassa nunamut, tassa aningaasaliinermigut uani taamatut isumaqatigiissuteqarnissinni. Nunanut allanut attaveqarnitsinnut USA killiliissava? Naamik, uani killiliissanngilaq, aatsitassarsiornermut tunngatillugu aamma kikkut tamarmik aatsitassarsiorusuttut maani nunatsinni periarfissinneqartarput, nunatsinni inatsisit maleqqissaarsinnaagunikkit. Taava takanna tikilluaqqusaapput. Amerikkarmiippata, Kangiamiippata, Qallunaappata, Europamiippata, tassa tikilluaqqusaapput malittarisassavut malissinnaagunikkit. Aamma takornariaqarnermut tunngatillugu, inerisaanissamut tunngatillugu tikilluaqqusaapput. Kisianni nunatsinni, nunatta inatsisai malillugit ingerlasussaassapput. Assersuutigeriarutsigu soorlu Kinamiut maanna 1,5 milliard koruunit missaanni nalilinnik aalisakkanik nioqquteqartarpugut Kinamiunut. Niueqateqarniaruttami USA unitsitsisinnaava? Naamik, uani akilerussorneqassanngillat, aamma una oqaatigisariaqarpoq ukua massakkut isumaqatigiissutit 2020, 21-lu tassani atuupput. Taava tassanngaanniit nallersiuiseqassooq. Taamaammat una alloriarnerinnaavoq siulleq. Taava tassani nallerserneqarumaarpoq ingerlaqqissuugut aappi imaluunniit naamik. Tassa isumaqatigiissut aamma nunatta pisuussutaasa nalunaarsornissaanut tunngavoq. Amerikamiut imminuinnaq iluaqutissanngortissanngikkaat. Qanoq ilillutit qularunnaarsiissavitigut? Uani massakkut aatsitassami tunngatillugu nunatta pisuussutaanut tunngasut tassa uagut oqartussaaffik teamiuarput. Tassa massakkut nunatsinni aatsitassarsiorusutut takanna sorliigaluarpataluunniit malittarisassagut malissinnaagunikkit. Takanna. Aningaasanik isaatitsissagutta, aningaasarsiorneq inuussutissarsiutit aamma aatsitassarsiorneq isigissagutsigu taava takanna malittarisassat kisianni malinneqassaqqaarput. Peqqissutsimut sunniutissai, inuiaqatigiinnut sunniutissai, avatangiisinut sunniutissai, tamakkuupput pinngitsoornagit malittarisassat ersareqqissaartut malinneqartussat. Taakkualu aamma selskabit sorliigaluarpalluunniit kangianinngaanneerpata, Amerikamiippata imaluunniit nunanut allaninngaanneerpata malittussaagaat. Aamma qulakkeeqqaartussaavaat tassani alloriarnissamut tunngatillugu akuersissummik suli pitinnagit qanoq iliuuseqarsinnaaffigalugit. Kim Kielsen, qujanaq pulaaratsigut. Coronaviruseqarnerup nalaani suliffeqarfiit sulisumik angerlartitamik akissarsiaanut aningaasartuutigisaat 90 procentii Naalakkersuisut suliffeqarfinnut ikiorsiissutaanniit qinnuteqarnermikkut aningaasaliiffigineqarsinnaalerput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane taama nalunaaruteqarpoq. Akissarsianut matussusiinissamut periarfissami sulisut akissarsiaasa 75 procentii annerpaamillu 20.190 koruuninik qinnutigineqarsinnaagaluarput. Sulisulli akissarsiaasa 90 procentii ullumimiit qinnutigineqarsinnaalerput, killigititaq suli 20.190 koruuniulluni. Akissarsianut annertunerusumik matussusiinissamut periarfissap suliffeqarfiup sulisorisaminnik soraarsitsinngинnissaanut aqqutissiuussisuusoq naalakkersuisoq allappoq. Qaqortumi qaartiterinermi ippassaq ajutoortoqarmat niuernermik ilinniarfiup ilinniartunut najugaqarfiisa ilaat una aseruatiterneqangaatsiarpoq. Qujanartumilli inunnik ajoqusertoqarani. Qaartiterisoqarnerani ajutoortoqarmat matu sequminneqarsimasoq igalaallu aseruatiterneqarsimasut uani takusinnaavagut. Nukissiorfiit sullillugu Qaqortoq Entreprenørforretningimeersut erngup aqqutaanik suliaqarlutik qaarsumik qaartitsineranni ajutoornikkut tamanna pivoq. Inunnik ajoqusertoqanngilaq, qaartitsinermilu ujaqqat sumut tamaanga tammikaammata ilinniartut najugaqarfiat qaartiteriffiup saneralaannguaniittoq ajoquserneqangaatsiarpoq. Qaartitsinerliortoqarneranut suna pissutaanersoq aamma ajutoornermi eqqorneqartut qanoq taarsiivigineqarsinnaanersut suliffeqarfiup suliaqartup misissoraa Nukissiorfiit ilisimatitsipput. Nunatta iluani angallannerup arfininngorpamiit ammarneqarnissaa qilanaarutigineqaqaaq. Qilanaartut ilagaat utoqqartatta ilaat ernutserissamaartoq. Aasianniit Nuummut ernuttaminut upernaaq manna inuuissiortitsiartortussap angalasinnaanissani qularilersimagaluarpaa. Angalatitsivimmilu sulisut suliassaqaqqilernertik aamma oqiliallaatigaat. Aasianniit Nuummut ernuttaminut inuuissiortitsiartortussanngortoq nuannaarpoq. Nalusinnaanngormat nuannariallattorujussuuvugut. Taamaappoq. Ilaquttaminummi ukiut tamaasa tikeraartarput. Tassa ornittuaannarpagut toqqitsilluta. Ornittuaannarpagut. Taamaappoq. Nunatsinni illoqarfimmiit illoqarfimmut angalasoqarsinnaannginnerata sivitsorneqarnissaa ernumassutigilersimagaluarpaat. Ammaanneqarnissaq pissangatigisimagaluarpoq qanoq iliussanerluta kisianni tassa qujanartumik takulerunarpugut. Ernuttaminummi 13 litersumukarsinnaanngorpoq. Inuuissiornermut unnuissavara, timmisartunngikkuit umiarsuassuugut, aateqqinnarluni aamma taanna pissangatiga. Aana akkoqarnermik taakku aamma. Taamatut. Angalasussat kisimik nuannaajallanngillat, Disko Linep kujataani sullissiviani sulisut aamma uninngakatalersimagaluarput. Soorunami suliassaqalerluni iluaallannarpoq. Corona taanna suliassaq killerinarnermik uninngangaatsiarluta uku kisimik pisariaqavissut eqqarsaatigalugit godkendelsinnannikut taakku kisimik angalasinnaanerat. Arfininngorpamiit angalanerit ammaaneqarnerat ippassaq nalunaarutigineqarniariartorli angalaniat paasiniaasaqattaarsimapput. Malunnarnerpaavoq telefoni sianillattaasut ippassarminngaanniit. Apersuillutik qaqugu angalasinnaanerlutik, ilumut ammarnersoq, uanngaanniit uungarsinnaanerlutik. Taakkuuna. Aasianniillu angalasussaq Nuummeereeruni illoqarfinnut allanut aamma angalassalluni pilersaarusiulereersimavoq. Aammalumi allat ullersiorniartut ilaquttamut taamatut pissanganeqaaq. Oktoberimi nalugiarput aamma 50-iliisussaagami pajipunukarlu. Ilaqutariit tamatta ornittussaagatsigu. Air Greenlandip aamma Disko Linep nittartagaani angalanissamut billetsit pisiassaalereerput. Angalaniartullu angalalluarnissaannik maanngaanniit kissaatiginnassavagut. Kunngissaq Frederik timersornermik pingaartitsisoq minnerunngitsumillu kulturitsinnik ataqqinnittoq qajartortartumit qaanniortartumillu Pavia Tobiassenimit qajaliunneqarpoq. Eqqarsaatigaara imaassinnaasoq meeraasa soqutigalugu misilikkumaaraat. Kunngissap kalaallit qajaa misilissimaneraa qajartortartup Pavia Tobiassenip sivisuumik eqqarsaatigisarsimavaa. Qingalu eqqarsaatigisaarakku kalaallit qajaa misilinikuunerlugu, qajartornikuunerluni. Qimussersinnaaguni aamma qajartorsinnaassaaq kalaallit kulturianik taama imaat, ataqqinnitsigalunilu, pingaartitsisartigisoq. Tassa taanna eqqarsaaqqanngilaq pinngornikuuvoq. 2016-imi Sisimiuni Arctic Circle Race-imi kunngissaq peqataasoq Pavia Tobiassen aamma peqataavoq. Taamani Pavia periarfissaqalerluni eqqarsaatini kunngissamut anguppaa. Kunngissarlu isumaqataavoq. Eqqarsaalli siorna aatsaat puttallaqqippoq. Siorna dronningip qaaqqusaanitsinni, ineriartoqqusaanitsinni, nuliama oqarfigaminga, qujassutitut, sanaanniaruk, taava piffissaqarpiarnangalu qaanniorlungalu periarama. Taava kisianni taatigu piffissaqalaaleriarama misilillugu aperitikkatsigu iluatsippoq. Kunngissallu angissutsimi uuttortinneri Paviamut tunniuteriikatappai. Tassa soqutigisimagamiuk qajartaarusuppoq. Niuviissaalu uuttuutai aamma nassiunnikuullugit tassa, inuttaa naleqqussarlugu sanaajuvoq. Neriullunga uuttuutai kukkuneqassanngitsut. Aajunalu kunngissap qajassaa inuttassaanut uuttuusaq 6 meteringajattut takitigisoq. Tunniunneqarnissaata tungaanut naalagaaffiup sinniisoqarfianiitikkallarneqartoq. Pavia Tobiassen nammineq qajassaminik ilaquttaminullu qanniortarpoq. Kunngissap qajassaa Paviap sanaavisa 43-ussaraat. Kunngissap qajassareriarmagu arlaatigut immikkuullarissumik suliarisimaneraa aperaarput. Naamik, taamaallaat tassa taakkua niuisa uuttuutaat, allaassutigivaa angissusaat imaluunniit tassami. Una nalinginnaasumik qangakka kalaallit qaannioriasia atorlugu sanajuaannarpugut, aamma taanna qanga kalaallit qaannioriasia malillugu sanaajuvoq. Allaanerussuteqanngilaq aamma nutarsarneqarsinnaanngilaq pitsaangaarami kalaallit qajaat qanga qaannioriasiat malissagutsigu. Kunngissaq Frederiup Nuummut tikeriaruni qajartaani misilittassagaa Pavia Tobiassen aamma nassuiaavoq. Kunngissap qajartorsinnaanera Paviap qularutiginngilaa. Timersortartuuvoq, piginnaasaqarpoq nalunngilarput tamatta. Umiartortuuvoq, imarsiorneq nuannarisarivaa. Tassa ilimagivara ajornavianngitsoq. Aamma una qajaq orrujaatsuliaavoq. Imatut, sililaarlunilu naqqat toqqissuulluni. Taanna naatsorsuutigisinnaavara ajornavianngitsoq. Kunngissap nalliunneranut atatillugu Nuummi maajimi Royal One-eqataajartornerani qajassaata tunniunneqarnissaa pilersaarutaagaluarpoq. Royal One-ilu aggustimut kinguartinneqarmat tamatumani tunniunneqarumaartoq Pavia Tobiassenip oqaatigaa. Kunngissallu qanoq qajartullaqqitsiginerata takunissaa maanngaanniit aamma pissangatigiinnassavarput. Tamakkuupput unnummut Qanoruumi saqqummiukkusutagut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.